Kokborokno mani kokno Roman script khlainani bagai khorang kotor ti sawi coba khlai failai mani kebangma ti prasa reng srengnai rok ti prasa reng srengnai rok ni thinangni kok wan sawi o coba borokno logerikha TSF TISF boma bodol juda juda reng srengnai motha ti kebangma wan sok kereng rok Kokborokno Roman bai sinani bagai coba khaitani busukse hani busa ti prasa rok sak dukho manbaikha busukse jengjal manbaikha baksa ba theiborokha o cobao baksaba alongo chopjakbaikha haifano Roman script ni coba thagyakho Roman script ni bagai bidan sabao kok tisalaikha fia kok simino tisajak siwo yapri khebele romjakliya rengnok tei rengnok kotoro amjokmung rena thangai busukse jengjal nuknani nangkha tiprasa reng srengnai rok English medium reng srengnai rok madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmung rena thangai kwbangma jengjalo klainani nangkha tamoni hinba amjokmung rena thangai siblayo sijak mungsabo bujilailiya aponi bagai amjokmungbo rei manbailiya gja kwbangma tiprasa reng srengnai rok haini bagai reng srengnai rokni kok wan sogui TSF TISF tei juda juda student organization rok wairewai hapang tei tongnai adong rok bai kok salaikha wairewai khaduma phonokha bubagrabo sakbaithang reng srengnai rokni thirangni kok wan sogui reng srengnai rokni jobabo logerikha tei Roman script ni sanmung bobo tisamani sakbaithang bubagrani tuidulmung bai coba khlaibaikha lahar himbotok khlaiui satungno satung hiniakarei bisi burum Januari talni chichuku salmario kokborok sal hwnai palailai phailaio fiaba kokborok kok mani kokno Roman script bai sinani bagai kheble gosimung mania kokborok kokno 8 schedule danani eba khisunani bagaibo kwbangma workshop kereng rok khorang tisalaikha arobo mokhang mogui fainani nangkha sikangni salo kokborok kokno Devanagari bai ma sibai sinai hwnai dagimung manbai mani fiaba gosilailiya kwbangma tiprasa reng srengnai rok tamoni hinba mani kokborok kokno Roman bai sinani bagai klaisa wngjago cheraifruni simi Roman bai srengei phailaijak achomsa Devanagari script khlainani dagimungno chajak bailiya abai baksa Bengali baibo sinani gosiyak kwbangma tiprasa reng srengnai rok haini bagai boma bodol TSF TISF tei kwbangma juda juda reng srengnai motha rok khorang tisalaikha deputation rilaikha tei circuit house bwskango achogui khadumabo phunoklaikha agulio simia hatai kotor tei kereng thai rogabo lahar kasulaimani asuk joba khlaisani khlaibo 8 schedule bo dajakliya Roman script ni sanmungbo yachakjakliya taklai 2025-26 budget अधिवेशन ni salo Bidan Sabha Roman script ni sanmung rwgui yapri romjagyani bagai Bidan Sabha ni ongkhorui faimani bobagra je jorao kokborok ni bagai kwbangma hani bwsarok bobagra sakbai thangbo coba khaitongmani jorao tabuk taisa khar nangjaknai koktoma kasai phayokha Kokborokno 8 schedule khisunani tei Kokborokno Roman script khlaiakarei Devanagari script hayakeba Bengali script khlainani sanmung tei hasni montriokra Professor Dr. Malik Sahano koiblai yafalaikha Kokborok Sahitya Porishad Kokborok Sahitya Porishad ni faisingtei abahai yapri romjakmani bai khadulaijak kwbangma tiprasa reng srengnai rok je jorabo kokborokno Roman bai sinani sanmung tei khorang tisai phailaimani tabuk kokborokno Bengali bai khlainani bagai koibelai yafalaikha kokborok Sahitya Porishad ni faisingtei abono chajak bailiya kwbangma hani bwsa tiprasa rok kokborokno Bengali tei Devanagari script khlaiakarei Roman script khlainani khorang tisai phailaimani kwbangma tiprasa reng srengnai rok TSF TISF TWF tai sakbaithang bobagrabo asuk bisi kolok romoi Roman script ni coba khlai phaimani bebakno srap sabaino tei bai baksa kochogui thangbaikha sakni thৈनो थै हिनियावै कलम तैनो कलम तै हिनियावै चबा खाइमानि
khaduma phunukmani abo bebakno srap sabai kochok baikha abhai kaisa yapri romjakmani bai খুলুমখা যত তীব্র হাসতেনি লুকুরগ্ন বেশি বড় বড় নবর্ষতে সেনানিকে সারা ফাইও বাবা গরিয়া ফাইমানি শালনা রে সরকমা জুয়েলার্স সিব খাতুই সাতে লুকুরগ্ন মারা তাহমতে আমজা মায়া ফাইও বাবা গরিয়া যতনি নকুঙ্গ মাইফার কো ফনকলাঙ্গে হাইনা সায়া তলাঙ্গে থাঙ্গো জয়